Нилъехъе тӀаде вачӀун нилъер районный имам, иншааллагьу рахӀман. Нилъеца районный имамасе рагӀи кьела нилъее вагӀза-насихӀат гьабизе ва гьаниккизе, диган жеги Аллагьас тавфикъ кьеги гӀамал гьабизе. АлхӀамдулиллагь. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. فيا أيها المسلمون، хӀурматиял жамагӀат, السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Цевес иргалда киназдаго ракӀ-ракӀалъго баркула гьаб хирияблъун бугеб рузман къо, Аллагьас нилъее баракатгун, рахӀматгун тӀаде бачӀараб батаги, нилъер хваразул мунагьал чуриялъеги, чӀагоязул даража тӀадегӀан гьабиялъеги БетӀергьан Аллагьас гьаб хирияблъун бугеб рузман къо гьабеги. Гьанже ток гьечӀелъул цо дагьа-макъ жо бицун тела, ракӀалда букӀараб цӀикӀкӀун бицине, гьелцинги гьаракь гьитӀинав чи вукӀиналъ, хириял диналъул вацал. Жакъасеб бицине бокьаралдасан ккола гьаб нилъер исламияб дин. Нилъеда лъалаха, хириял диналъул вацал, нилъеца нилъ рорчӀаралдаса нилъ кьижизегӀанги ва гьединго нилъеца тӀубараб къоялъ нилъер кӀалдисан къватӀиб унебги жаниб цӀалиблъун бугеб хӀухьелалда БетӀергьан Аллагьасе шукру гьабизе ккей. Нилъ бусурманал эбел-инсуе, нилъгоги бусурманал, нилъер лъималги бусурманал ратиялъухъ гьединан нилъеца шукру гьабизе ккола, хириял диналъул вацал. ГӀурус мацӀалда абунани, нилъеда интернеталда букӀа ва гьединго тӀахьазда жаниб хъван батулеб жо буго «Ислам — мировая религия»-лан абун. Ислам бугилан абун дуниялдаго тӀад жиб, цингиги мировая религия абураб жоялъул магӀна гьеб, Къуръаналда жаниб ТӀадегӀанав Аллагьас абухъе: «بسم الله الرحمن الرحيم. إن الدين عند الله الإسلام». ХӀакълъунго жиб Аллагьасда аскӀоб ритӀухъабги бацӀцӀадабги дин гьеб буго исламияб дин, хириял диналъул вацал. Гьеб исламияб дин гьабулеллъун нилъ рати, нилъер кигӀан нилъее гьунар нилъер гьечӀонаниги ва гьединго нилъ исламалда ратиялъухъги нилъеца хас гьабун БетӀергьан Аллагьасе шукру гьабизе ккола. Нилъеда лъала, хириял диналъул вацал, ислам бачӀиналде цебе ккун, дуниялалъул рокъоб, цинги гӀадамазул, хасатан гӀарабазда жаниб букӀараблъун бугеб гьезул ахӀвал-хӀал. Кутакалда хъачӀал ва гьединго жодода жаниб ритӀухълъи гьечӀел, жодоца хъанчазе лагълъи гьабулел. Нужедаги лъала доб киноялдасан балагьунги, МухӀаммад аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀакъалъулъ жиб бахъараб 360 гӀанасеб хъанч букӀуна КагӀбаялда сверун. Цинги гьел къурайшиязул кафурзабаца жиб лъураб. Авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, авараглъун витӀун хадуб, гьел киналниги хъанчалги гъурула ва гьединго халкъалда гьоркьоб ращалъиги букӀуна. Лъеда лъала жегиги доб ислам бачӀиналде цебе ккун гьел гӀарабазда жаниб букӀараб цо хъачӀлъиялдасан ккола жал чӀаго ясал ракьулъилъи. Гьарураллъун ругел ясал чӀаго ракьулъулеб гьединаб вахӀшияб, цинги ахӀвал-хӀалалъул чагӀи рукӀана, хириял диналъул вацал, гьел гӀарабал, цинги ай къурайшазул кафурзаби. Авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, авараглъун витӀун хадуб, гьеб кинабниги жо жиб цингиги гьукъана ва гьединго халкъалъе цинги киназего ращалъиги щвана. Гьединго нилъеда лъала, хириял диналъул вацал, цинги нужедаги рагӀараб жо батила, цинги чангияс тӀахьаздасан, цинги востоковедазул тӀахьаздасан цӀалараб жоги батила, цинги нилъер дуниялалъул рокъоб крестоносцалин абун рукӀана чагӀи. Цинги жодоца гьужумал гьарулел, бусурбаби толарел, цинги бусурбаби чӀвалел, хъвей-хъулел. Цинги гьез абулеб буго, гӀага-шагарго микьго гӀанасеб крестовый поход гьабунилан абун. Гьезул цо гьеб крестовый походалда гьез дол Иерусалималда жанирги лъугьун, доб Сулейман гӀалайгьиссаламасул цӀаралда бугеблъун бугеб масжидалда жаниб абулеб буго, гьелго востоковедазул тӀехьалда жаниб хъвалеб бугеб жо буго гьеб. 40 000 гӀанасев бусурманчи гьез хъунила, ай хъвей-хъанила. Гьел крестоносцаца. Гьезда гьоркьор бихьиналги, руччабиги, гьитӀинал, кӀудиял, херал, гӀолохъанал батӀалъи гьечӀого гьединаб къагӀидалъ хъвей-хъани, гьединал вахӀшиял чагӀи рукӀана гьел крестоносцал. Гьелцинги гьелдаса хадуб гӀага-шагарго ана 80 гӀанасеб сон, СалахӀуддин ал-Айюбияс, цингиги гьеб Иерусалимги жинца бахъун, гьеб къагӀидалъ эркенлъи щола гъура ругел бусурбабазеги. Гьебмехалъ гъол крестоносцазда ракӀалда кколеб буго, ай гъозда ракӀалде хӀинкъи бачӀунеб буго, хириял диналъул вацал, нилъеца гьанчи дол бусурбабазе гьабураб жо СалахӀуддин ал-Айюбияс нилъееги гьабилебилан абун, ай чӀвала яги хъвела абун. Щиб жо гьабураб, хириял диналъул вацал, СалахӀуддин ал-Айюбияс? Цониги чи гьезул я хъвечӀо, я чӀвачӀо. Гьезда бихьана цинги исламалъул берцинлъи, исламалъул гьайбатлъи, тӀел-тӀел гьабун гьел чагӀи, ай кафурзаби, исламалда рачӀанила. Гьединаб жо буго, хириял диналъул вацал, гьаб исламияб дин, цингиги хӀакъикъаталда БетӀергьан Аллагьас нилъ жиндилъ рати, нилъеца кӀудияб нигӀматлъун нилъееги буго, цинги цебе чӀезабизеги кколеб, гьелъухъ нилъеца хасабун шукруги гьабизе кколеб. Къуръаналда жаниб ТӀадегӀанав Аллагьас абулеб буго: «بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد كرمنا بني آدم». ХӀакълъунго, жинца абулеб буго, ай нижеца абун, множественное числоялъ букӀуна Къуръаналда жаниб ТӀадегӀанав Аллагьас абулеб, нижеца хира гьаруна, кӀодо гьаруна Адамил лъимер абун. Гьецинги гьелдасанги нилъеда бичӀчӀуна, хириял диналъул вацал, инсан инсанасдехун батӀалъи гьечӀо, гъов бусурманавищ яги цогидаб диналъул чийищилан абун, жугьутӀав вукӀа, христианав вукӀа ва гьев гурев цогидав чи вукӀа, хириял диналъул вацал, нилъ цоцазда берцинаб къагӀидаялъ кӀалъазеги ккола, цоцазда берцинаб къагӀидаялъ цинги нилъер ахӀвал-хӀалги букӀине ккола. Хасго гъодинал чагӀи нилъер мадугьалзаби ругонани. Гьедин, хириял диналъул вацал, рукӀингун цадахъ, нилъ исламияб диналда жанир рукӀингун цадахъ, щайха жакъа нилъеда кафурзабаца зулму гьабулеб бугеб, ай бусурбабазда? Щайгурелъул, хириял диналъул вацал, нилъ гьаб цо исламалдехун, цингиги цо дагьаб мугъ кьурун, сверун, руссун ругин абун ракӀалде кколеб буго, цингиги гьединан абулеб буго цо-цо кӀуди-кӀудиял гӀалимзабаца. Щай, мисалалъе босун, нилъеца анализ гьабунани, хал нилъеца гьабунани, нилъеда лъала нилъее дин гьабизе, гьал цо кӀудиял чагӀазда жакъа гьикъананиги, бадиса магӀуги хулалго гьел кӀудиял чагӀаца нилъее гьеб бицунеб къагӀида нилъеда лъала, нилъер умумузда гьабулеб букӀараб зулмуги хӀалги 70, 73 гӀанасеб соналъ. Цингиги рузман базе толеб букӀинчӀо, Къуръан цӀалулев чи толев вукӀинчӀо, цинги жанив тӀамун тӀагӀинавун, гьединаб къагӀидаялъ букӀана нилъер умумузда гьеб захӀматаб хӀал бихьараб. Гьел цингиги 90 абилеб соналдаса цинги нилъеда лъала гьаб ислам рагьун гьабизе биччараблъи. Гьанчи 90 абилеб соналдаса жакъа къо бачӀинегӀан ин буго, хириял диналъул вацал, гӀага-шагарго 31 абилеб сон буго исана, гьечӀищха? Гьанчи 30 соналда жаниб жакъа щиб жоха нилъер хисулеб бугеб? Нилъеца гьеб къагӀидалъ нилъее щивав чияс суал кьунани, цинги нилъеда жаниб хисараб жого батулеб гьечӀо. Ва амма нилъер рукъзабада жаниб щиб жо хисараб 30 соналда жаниб, гӀемерал цинги хисабасел нилъер рукъзабада жанир ратулел руго. Нужеда лъала, цинги дов Сириялда вукӀана, кьвагьизавуна дов масжидалда жанив дарс лъолаго, тафсиралъул дарс лъолаго, цинги Рамадан БутӀилан абун кӀудияв гӀалимчи вукӀана, хириял диналъул вацал, нилъер цинги Дагъистаналда ругел, цинги гьал нилъер чӀахӀи-чӀахӀиял гӀалимзабазеги жинца дарс лъуравлъун вугев чи ккола адгъов, цингиги гьав Гъудоберса АхӀмад-хӀажилан абун вуго бергьарав гӀалимчи, цинги Хасавюрталда жанив жинца гӀумру тӀамул вугев, ос абулев вуго жал дов, рахӀимагьуллагь, Ура МухӀаммад-хӀажигун, гьеб кколеб буго цо 94-й годалищ гъол рукӀарал, цингиги жал досухъе тӀоцебе араб мехалъ, досул рокъоре жанире. Гьеб мехалъ досул рокъоб жаниб бугеб ахӀвал-хӀал жедеда бихьун лъанила, лъан букӀанила. Гъодинго 18 соналдасанги ун руго гьал гъореха. Цинги гьеб жо гьелдасаги цебе кколеб букӀун буго. Ай, гӀезегӀан сонабадасаги хадур, жал гъосул гъоре араб мехалъ, гъосул рокъобе хисараб кӀиго бакӀо гурон тӀокӀ батӀияб жо жедеда батичӀила. Нилъер мисалалъ босун хал гьабунани, хириял диналъул вацал, евроремонт лъабцӀул гьабун батула 18-ги 15 соналда жаниб. Гьелцинги гьелдасаги нилъеда бичӀчӀине ккола, хириял диналъул вацал, гьаб дуниял буго, кинавго чияс гьаниб тезе бугеб. Жакъа нижер, ай, нилъеца абула гъобха, хас абун ниж, дибирзабин абун ругел чагӀаца абула, цинги гьаб дуниялги тезе бугила, цинги дуниялда хадур лъин кколарин абун нижеца кидинеги абула, дуниялги гьабизе ккола. МагӀишат яшавги гьабизе ккола хӀалалаб бацӀцӀадаб къагӀидалъ, щай, нилъеца хъизан-лъимал хьихьизе кколелъул. Ва амма нилъеца дуниял гьабиялда цадахъ балагьизе ккола хӀалал-хӀарамлъи, хӀатта шубгьаяб жогицин нилъеца хал гьабун рокъобе бачӀунеб шайи-кабекалда жаниб гьеб шубгьаяб жоцин нилъеца ккезе тезе бегьуларо. Гьелъ нилъеца хал гьабунани, ахирги абун абил гӀемер халат гьабичӀого, хириял диналъул вацал, Нилъеца хал гьабураб мехалъ, гьеб 90-абилеб соналдаса цинги жакъа къо бачӀинегӀан, ай 30-гӀанасеб сон ун бугоха нилъер. 31-абилеб сон буго исана. Жакъа нилъеца хал гьабунани, нилъер кӀудиял чагӀазда как ахӀизе лъалеб батулеб гьечӀо, къамат гьабизе лъалеб батулеб гьечӀо. АлхӀам аттахӀиятуялда жаниб гьеб 30 соналъ кӀолароанищ, гьеб гъалатӀи ккечӀого АлхӀам аттахӀиятуги цӀализегӀаги. Гьаб дица гьабсагӀат кӀудиязда абунаниги, кӀудияда хадурги гӀолохъабилъидал рачӀин ругел. Жакъа гӀолохъабиги рачӀинечӀо имамзабазухъеги, мударрисзабазухъеги жиндир АлхӀам аттахӀияту битӀизабизе. Лъиде мугъ чӀвалун ругел нилъ, хириял диналъул вацал? Нилъер къиямасеб къоялъ нилъее имамзабац бицун гурищ бугеб, гӀалимзабац бицун гурищ бугеб, тӀоцебе нилъее хабалъ кьезе бугеблъун бугеб суал гьеб какалъул бугилан абун. Жакъа нилъеда рихьулги руго гьаб унтиялъ, нилъеда гьикъичӀого, ине-ине руго нилъер диналъул вацал, росуцоял, гӀагарал, божарал. Кинабниги жо битӀизеги гьабунищха ин ругел нилъ? Щай нилъ божула гьечӀел? Щай нилъ цинги кантӀула гьечӀел? Цинги, хириял диналъул вацал, жеги нилъее заман буго. Нилъедаса ратӀалъун арал, дозие уже доб заман дозул тӀаса ана. Гьаб заманалъул къимат гьабе. КӀудияцаги гьабе, гӀолохъабацаги гьабе. Гьеле рагьун нилъер масжидалги руго, мадрасабиги руго. Цингиги цоги-цогидаб бакӀалда къараб мехалъги, алхӀамдулиллагь, нилъер къам букӀинчӀо. Гьелцинги, хириял диналъул вацал, как кӀалалда жаниб. Нилъер ранчи гьаб росабалъе жаниб гьечӀонаниги, ва амма руго нилъер, цингиги диналъул вацалги яцалги, гӀаракъи бичулел, хъалиян бичулел тукабиги гьарун, гьеб къагӀидаялъ даран-базар гьабулел чагӀиги руго нилъер. Хъалиян цингиги бичулеб бакӀалда, мисалалъе босун, жаниб армехалъ, диналъул яц, щай дуца гьаб хъалиян бичулеб? Гьабгощинаб хӀалалабги букӀун, гьаб цо хӀарамаб жаниблъиялда жаниб щиб дур хӀикмат бугилан гъолда гьикъараб мехалъ, гъолъ абулеб буго, гьаб хъалиян лъечӀони рачӀинечӀилаха гӀадамал. Гьебищха, хириял диналъул вацал, гӀакълу, гьебищха нилъер пикру? Жакъа нилъеда лъала гени гӀеч, цо сахаб гени гӀечалда тӀаде турараб гени гӀеч нилъеца лъунани, гьагъаб тӀубараб, гьагъаб ведроялда жаниб бугебщинаб жо гъолъ туризабулеб. Гьединан цо хӀарамаб жо ичӀго хӀалалалде тӀаде нилъеца лъугьинабунани, гьагъаб ичӀабго хӀарамлъиялде цинги гъо чи ккезавула гъолъ. Ай ичӀабго диргьам, ичӀабго гъурущ абилаха нилъеца жакъа нилъеда бичӀчӀунеб къагӀидаялъ, гьеб кинабниги жо хӀарамлъиялде ине вачуна, хириял диналъул вацал, гьагъаб цо диргьамалъ. Гьелцингиги гъосул, мисалалъе босун, гъоб хъалиян, яги гӀаракъи, я гьеб гуреб цогидаб, гъобгощинаб хӀалалаб бакӀалда жинца бичулеб бугонани, гъоб кинабниги хӀарамлъиялда уна, хириял диналъул вацал, гъосул гъоб бачӀараблъун бугеб хайир. Гьебги нилъеда бичӀчӀине кколеб жо буго. Гьединго жакъа нилъеца бицунеб жоялдасан 30-гӀанасеб сон ин бугилан нилъелилан абун, нилъер руччабазул ретӀа-къай. Цингиги росасда ракӀалде кколебцин гьечӀо, жиндир чӀужуялъ рас бахчизе кколебин абураб жо, жиндир ясалъ рас бахчизе кколин абураб жо. Ай, киназулго бугелха гьеб жиндир чӀужуялъ бахчанилан абун, кинацгойищали бахчулеб бугилан абун, цо-цо росабазул, бихьиназул гьединаб пикру буго, хириял диналъул вацал. Гьелцингиги гьеб кинабниги букӀун бугеб хӀалалъ, хириял диналъул вацал, жакъа нилъеца лъидеха гӀайиб гьабизе кколеб? Нилъедаго. Нилъедаго гӀайиб гьабизе ккола. Нилъ жакъа лъикӀ ругонани, нилъ жакъа бихьинал гӀадин ругонани, нилъер руччабиги рукӀуна нилъехъа. Цингиги кидасан кӀалдиб инеб йо, дуца гьеб рас бахче. Цинги рас бахчейин абизецин кколаро, рос цингиги шаргӀалда рекъон живго хьвадулев вугонани. Жакъа цингиги гьекъон, хванан, как цин бан, цин бачӀого рос вугун заманалъ, дол цинги рокъор ругезе мисал лъица босизе бугеб, лъидаса босизе бугеб? Цингиги ахиралдаги абила, хириял диналъул вацал, нилъеца гъоб авалалда абун букӀана, нилъеца шукру гьабизе ккей нилъ исламалда ратиялъ. Жакъа нилъер, алхӀамдулиллагь, росабалъ ратиларо гьединалъун ругел бачӀунебсеб гӀел, гӀолохъаби, ва амма шагьаралда руго, МахӀачхъалалда уже раккун руго. ГӀурус мацӀалда алхӀам цӀалулев, какилъ жаниб гӀурус мацӀалда алхӀам цӀалулев цо къокъа баккун буго МахӀачхъалалда. Гьединго цо къокъа баккун буго уже Аллагьасде божуларел. ГӀакъидалда жаниб жодор васвас бугел. ГӀакъидалда жаниб, ай гӀакъида абураб жоялъул магӀна ккола Аллагьасда божи, малаикзабазда божи, аварагзабазда божи, тӀахьазда божи, къиямасеб къоялда божи, къадаралда божи. Гьеб кинабниги жоялда нилъеца иман лъезе ккола, хириял диналъул вацал. Гьелцинги гьелда щаклъи бугеблъун бугеб гӀел бачӀунеб буго, хириял диналъул вацал, жакъа. ГӀисинаб гӀел школалда ругел ва гьединго университеталда, институталда цӀалул ругел. Цо васас абулеб буго, жинде заман-заманалца ракӀалде кколила, вугезегӀаги вугодайила авал Аллагь. Гьединаб пикру бачӀине кканани, хириял диналъул вацал, щиб жо нилъеца гьабизе кколеб? Вале доб цинги нилъеца хӀалал-хӀарамлъиялда батӀалъи гьабун гьечӀегӀан заманалъ, гъоб лъимералъе нилъеца кьолеб бугони гьитӀинабго къоялдаса нахъе квен, гъодинал жал ракӀалде ккечӀого лъималазда рукӀунаро. Гьелцинги, хириял диналъул вацал, нужеца лъималазе гьитӀинабго къоялдаса нахъ тарбияги кье, машгид-мадрасада ругьун гьаре, кӀудиял гьитӀиназул адаб-хатир гьабизе ругьун гьаре, хириял диналъул вацал. Гуронани, нилъеда лъала, гъоб цо ЛГБТ абун, цинги нефарал абун, цо къокъаби раккул ругелъулха. Цинги жакъа дида бихьичӀани дун божилароан гьел чагӀи МахӀачхъалалда, цо бакӀалда ракӀарулин абун, цо кӀиго-лъабгоял ниж ана гъоре, ругоан хӀакъикъаталда гьел чагӀи. Васаца васазул кверал ккун, ясаца ясазул кверал, гьеб жо Дагъистаналда жаниб, МахӀачхъалалда жаниб бугин абун лъида жакъа ракӀалде ккезе букӀараб? Гьелцинги, хириял диналъул вацал, дуба бугеб жо нилъер гьаниги бачӀинчӀого, цинги букӀунаро, бачӀинчӀого букӀине ккана нилъеца хӀалтӀи гьабизе ккола. Аллагьас тавфикъ кьеги лъикӀабазе квешатезе, бицарал гӀамал гьабизе диеги хадуб нужееги тавфикъ кьеги. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин. Диналъул вацал, Аллагь разилъаги, Аллагь Шамил хӀажиясан гьес нилъее гӀаммаб кинабниги жо жаниб бачараб вагӀза-насихӀат гьабуна. Аллагьас нилъ, нилъер наслабиги гьединаб балагь къварилъи питнаялдасан ахирзаманалъе цӀунаги. Аллагьас иманалде рачаги нилъ кинабниги, гъол мадрасалъулъ нужеда группабазда хъванги букӀана, мадраса рагӀичӀел лъачӀезеха мадраса байбихьун буго, васазул радал 9-ялда байбихьула, бакъанитӀала 7-ялда дарс байбихьула васазул. Нахалъ, ясазул 9-ялда байбихьула радал, бакъанитӀала 4-ялда байбихьула. Гьанже школалъе, гъол гӀемерисез школа байбихьамахъ ритӀуларо гъол лъималха. Гьанже гьари буго нужеда, нужер школалъе лъималазе квал-квал ккезе биччалеб нагрузка мадрасалда гъозе кьоларо. Гьениб унеб цо бащдаб сагӀат, сагӀаталъ заман букӀуна, гьеб заманалда жаниб гьезие, иншаллагьу рахӀман, гьеб Къуръаналъул продолжение бугел чагӀазда Къуръан лъугӀизабизе буго, гьанже байбихьулезул, какичурас байбихьулезул байбихьизе буго, дарсал стабильно дарсал рукӀине руго, нужеца лъимал гьагъаб машгид-мадрасалда бицухъе гьадаб Аллагьасул нур ккола гьеб гӀелмуха. Гьанже гьеб нуранияб жо ракӀалда жаниб лъезе гьабе, нилъеца нуранияб лъезе гьабичӀунани шайтӀаналъ жиндирго жаниб лъола гъозаха. Аллагьас нилъ рикӀкӀад гьареги, алхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин. صلوا على نبينا.